Maqa ihaan Taituan tu 海端鄉 a, hatu ciana tu acang a, matu'han macan buan tu mapusang qanhima diqanin a. Ka'unin a itu cia madadaingaz tu singkukuzak a. Haiza minihaan daqvisan an 大溪地 ta, makucia nai kilatuktikit tu taintunguk a, amun ita nai, muskun ita pasadu nai uluzi a, muskun nai ki madadaingaz ita, kaskun ita maqapaqaqainan, pababazbaz. Haiza minihaan 法國 a 波利尼西亞 a 大溪地 a, makucia kilatuktikit tu taintutunguk a, ita nai pasadudu sintusaus patusaus a, tan'aun i takihanan 海端鄉 bu acang tu bunun a masta nai manaskal tanak a, musu amin maqa tu taintunguk a madas nai i bunun uluzi itu cia 大溪地 tu sinuluzi. Nitu kaupaki tusasaus a kaskun a ita a, musu amin nai ka'uni ki tu paqaqainan tu singkukuzak a, i ita nai muskun i takihan 海端鄉 ta tu bunun a paqaqainan a, maqa minihaan 大溪地 tu taintunguk a, tupa nai tu masang dau mulumaq. Te mana o tupu hoi o wala ta edu, no te mea te wei da hoi farerei da, i te nuna o Taiwan e matou, na hoi, na te mea o matou sa ra mai. 我們最好是全世界能夠融合在一起哦，做一個交流的朋友，兄弟姐妹，那是最好了。因為我們在台灣來講是小小的，所以說最好是全世界通通來台灣，通常我們台灣比較好，融合在一起的感情都很好了。 Maqa minihaan 大溪地 tu muliauni ki latuktikit tu taintungu mangkun a, kaskun nai madia haiza minihaan 大溪地 ta nanu taki ita tu bunun a, haizang amin i kailang tu mingkikingnak a, haizang amin tu cia minihaan Amulika ta mulusqu mun ita a, mastan vaivivaivi ka bunun a tu taintunguk a, maqa nai ita a mastan a cia ki minisbuin kukuza tu madadaingaz a, ihaan i kan 大溪地 ta minhamun i ki itu cia tu 華人協會 sintas'i tu dangian unggaku tu kaku a, maqa nanu unai tu linsiu a cia ki latuktikit ca haizang kita. Ita nai linsiu itu cia 大溪地 tu unggaku. 大溪地的原住民啊，我說跟我們這個台灣的原住民很相像，我都覺得一定有什麼關係連結在一起，所以我就有個希望說，哪一天呢，我們這個台灣的原住民跟大溪的原住民能夠交流一下。 對，所以我們特別這次都是只有跟原住民，像花蓮、台東、屏東。 Maqa 海端鄉 a icining a ka'uni nai itu cia madadaingaz tu sinhuzang singkuzakuzak a, mahaip tia kaskun nai ki minihaan daqvisan tu 大溪地 tu malka'uni ki unggaku mangkiun a kaskun nai ita, musu amin ita nai luc'an i cikaupak a acang tu madadaingaz tu mauhang tu madadaingaz a, musu amin haiza papat a punmanumunin qamisan pakatusdang tu liniqaiban nai tu pakatusdang. 我很高興啊，很高興。你平常在家裡都做什麼？ 就我們有時上課，老人上課啊，有時候在家裡做家事啊，掃地外面啊，這樣，對，工作。現在不能工作了，不能去遠山上了，就是在家裡打掃家裡這樣子。 Maqa palcicia itu cia madadaingaz tu singkukuza di kuna, muskun i itu cia 大溪地 tu makucia latuktikit tu taintungu mangkiun a, muskaskun nai kihaan acang tu madadaingaz a ita nai makucia tusaus uluzi muskun paqaqainan a muskun kun manaskal i ita a mastan tu manaskal a liniqaiban nu nai tu kaskun. Atul sinbazbaz.